Rimchaksotaia ripengrang, changsatai angni gitalgipa video-na. Da·alni tarikde 24, ja 11, 2025 mo. Unigimin an·ching 22 tarikni kal·gimin result-ko nie ra·angchengna. Kal·gimin result, first round 39, second round 34 re·bajokmo. Unigimin na·simang 24 tarikoba angni on·gipa gutirangko aro house ending-rangko na·simangni esaprang baksa meligenchimode na·simang kal·e niangtaina gita man·genmo. Anga nakple saanirangko man·engane ripengrang. Sodi golsu nakple man·engamo, indiba anga na·simangna video-rangko tariatengamo. Unigimin an·ching da·o joljol house ending-ona re·bana. House ra·baenga 2 aro 7, ending 4 aro 8, iarangko ra·baengane ripengrang. Na·simangni esaprang aro target-rang baksa meliode na·simang da·alba kal·e niangtaina gita man·genmo. Dakemingna na·simang ia house-kode angni esapni gitade na·simang ia house-kode block ka·e nitelbone. Anga iako namen da·alde important ong·e nikenga. Ia house-ko 2 aro 7-ko na·simang block ka·e kal·e nina gita man·genmo. House-to, indiba ending-chide re·bachimatjawang, anga angni esapni gitade ia house-tan re·batelaigen ripengrang, 2 aro 7 re·bara ong·ode house-chan re·batelaigenmo. Angni esapni gitade ending-chide re·bachimatjawakon. Unigimin na·simang kal·e niangna gita man·genmo. Unigimin an·ching da·o joljol direct number aro hit number-rangona re·baskana. Direct number aro hit number-rangko niangna skangba ripengrang, na·simang saobarang gital ong·e angni video-ko nigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e, like ka·e, share ka·e donangna gita gualpanabe·mo. Maina na·simangba, na·simangni ripengskarangba na·simangni share ka·ako nike angni video-rangko niksopachinamo. Unigimin an·ching da·o joljol direct number-ona re·bachengna. Direct number iarangko ra·baenga 26, 75, 92, 48, iarangko anga direct number-o ra·baengane ripengrang. Na·simangni esaprang aro target-rang baksa meliode kal·angbo, melijagenchim ong·ode video-ko nimangmang donangna gita man·aigenmo. Unigimin hit number-ona re·baskana. Hit number iarangko ra·baenga 78, 95, 24, 47. Iarangko anga hit number-o ra·baengane ripengrang. Na·simangni esaprang aro jumangrang baksa meliode kal·ange nitaibomo. Indiba melijagenchim ong·ode kal·gijaba donangsrangna gita man·aigenmo. Aro anga extra minggni on·atengamo, na·simang iakoba extra-nikoba namnikgenchim ong·ode kal·e niangna gita man·genmo. Extra guti minggni ong·gen, iarangko ra·baenga 58, 02. Iarangko anga ra·baengane ripengrang. Ia 58-de namen important ong·a gita dakkalengamo, na·simang kal·e niangbomo. Na·simangni esaprang baksa meligenchim ong·ode na·simang kal·e niangaibomo. Maina ia extra ong·oba anga an·tangni esapo man·akosa na·simang on·atengani gimin kal·aniba chance dongaiamo, na·simang kal·e niangna gita man·aigenmo. Unigimingna da·alna ra·baenggipa video-de iarangsan ong·gen. Nisenggipa sakantikon mitela aro kal·enggipa sakantikoba bye bye dakainahamo.